Selamat pagi sahabat Hajimali. Pagi hari ini kita di kebun ya. Oke, kita cari ya sarangnya di mana ya. Biasanya ramainya daerah sini ya. Kita cek dulu sebelah sini. Ada ini sebelah sini. Kita cari sarangnya sebelah mana ya. Mudah-mudahan ketemu nanti. Ada sini. Sini juga nggak ada. Belum ketemu ini teman-teman, nggak tahu sebelah mana ya. Kita cari paling timur ya, mudah-mudahan nanti segera ketemu. Sarangnya di sebelah mana belum ketemu ya. Ada sarangnya. Apa itu? Burung kutut itu kayaknya. Belum ada juga teman-teman. Biasanya itu bersarangnya kan di sini, di tepi-tepian ini kayak gini. Di tengah-tengah apa? Pohon jeruk. Nggak tahu, belum ada ini.
Ini habis semprot kemarin teman, masih bekas ya. Itu sarang burungnya teman-teman, kelihatan ya. Kita samperi, mudah-mudahan nanti anaknya sudah bisa dibawa pulang. Itu induknya bunyi terus teman-teman. Nah, itu induknya di atas pohon pisang itu ya. Lapar itu, nggak makan. Waktunya makan teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya video hari ini. Karena burungnya sudah ketemu, sarangnya ini juga anakannya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen di kolom bawah ya teman-teman. Dan juga dibagikan video-video Hazim Ali ini biar semakin berkembang. Saya ucapkan terima kasih banyak buat teman-teman yang selalu mensupport Hazim Ali sampai saat ini, sampai detik ini. Dan juga teman-teman yang baru menemukan channel Hazim Ali, saya ucapkan terima kasih banyak. Semoga bermanfaat, bisa menjadi sebuah inspirasi, motivasi buat kita semua ya teman-teman. Oke teman-teman, sampai jumpa di video berikutnya. Salam anak tani dari lereng Semeru. Dadah.